Cara mengisi freon kulkas. Kita harus mengisi freon kulkas dengan pas, harus pas ukurannya. Keras. Tambah sedikit demi sedikit. Kulkas Polytron. Oke, kita lihat sudah dingin atau belum. Kulkas masih baru, tapi ada kendala habis freon. Ya, ternyata sudah dingin, guys. Sangat mantap dinginnya, guys. Suhunya kita stabilkan aja, guys. Ya, ya Bani. Sangat mantap ini, guys. Ukurannya pas, guys. Panasnya juga mantap ini, guys. Normal sekali. Ini padahal kulkas baru, guys. Karena di sini tokonya sangat jauh di Sulawesi, jadi mau dikembalikan lagi ke tokonya jauh, guys. Kita tambah sedikit lagi, guys.
Jangan sampai kurang, jangan sampai lebih guys kalau mengisi gas freon.